Kalau bukan karena cinta, betul. Tidak mungkin yang hadir pada hari ini mau datang ke sini. Sini. Agak dikurangin dikit dong. Hari ini adalah lembaran baru bagiku. Ku di sini karena kau yang memilihku. Tak pernah ku ragu akan cintamu. Inilah diriku dengan melodi untukmu. Dan bila aku berdiri tegak sampai hari ini, bukan karena ku akan hebatmu. Semua karena cinta, semua karena cinta. Tak mampu diriku dapat berdiri tegak. Terima kasih, cinta. Hari ini adalah lembaran bagi Mas Reza. Ku di sini karena kau yang memilihku. Tak pernah ku ragu, akan cintamu. Inilah diriku dengan melodi untukmu. Dan bila aku berdiri tegak sampai hari ini, bukan karena ku wajah hebatku. Semua karena cinta, semua karena cinta. Tak mampu diriku dapat berdiri tegak. Terima kasih, cinta. Dapat berdiri tegak. Terima kasih, cinta. Ya, buat Akbar dan Arafi, selamat sunatan. Nah, ini biasanya kalau orang sunatan itu satu tahap lagi mau ke tahap berikutnya lah. Jadi Arafi akan menjadi remaja, bentar lagi Akbar juga nyusul. Doa kami semua dari keluarga Haddad, mudah-mudahan Arafi, Akbar, dan juga ibu bapaknya mendapat berkah selalu dari Allah Subhanahu wa taala dan menjadi anak yang soleh, anak yang membanggakan kedua orang tuanya. Doa dari kami semua, dari keluarga Haddad. Juga kepada Fauzan yang bentar lagi nyusul, katanya Fauzan udah berani ya. Nanti mudah-mudahan tahun depan Fauzan akan nyusul. Hey! Oh ya, ini bapak-bapak pengaman kita. Semuanya, tim. Pengamanan kita mana nih? Bapak-bapak Satepan, oh yang di sana, yang nonton di belakang, ayo maju. Yang ada di sana. Pernah Ayo maju, aku Bapak. Melihat musik di taman ria. Iramanya berlari, duhai, asik sekali. Iramanya berlari, duhai, asik sekali. Sulingnya suling bambu, gendangannya kulit lembu. Dangdut suara kendang, rasa ingin bergoyang. Ayo di belakang maju. Assalamualaikum untuk Raffi dan Akbar. Ucapannya selamat dikhitan ya. Mudah-mudahan setelah dikhitan makin tambah dewasa, harus bisa menjaga diri, menjaga keluarga, terutama orang tuanya, menjadi anak yang soleh sesuai dengan harapan orang tua, tentunya dalam kebaikan, dalam agama dan juga nusa dan bangsa. Selamat sekali lagi buat Raffi dan Akbar. Bunda, nuwun sewu, dengar musik ini jangan sampai tiga kali, harus berapa poin? Tadi sudah nyanyi tapi ketinggian. Sekarang nadanya Ibu. Monggo. Satu kali tersakiti hati ini masih dua kali tersakiti hati ini sudah aku maafkan. Tapi jangan coba tiga kali, jangan, oh jangan. Cukuplah sudah, cukuplah sudah, jangan kau ulangi lagi. Dari dulu sudah aku katakan siapa musuhnya. Dari dulu sudah aku katakan jangan kau saling. Tapi kini mencoba menyakiti. Hati bertanya, mungkin ada yang lain yang kau sayangi. Kalau memang ada yang lain yang kau sayangi selain diriku, katakan sejujurnya. Jangan kau bersandiwara. Aku tak mau, aku tak mau kalau memang ini akhirnya. Lebih baik berpisah daripada hati ini terluka. Lebih baik berpisah daripada hati ini terluka. Jangan sampai terluka, makanya kita hidup, kita ada di tempat yang Islam, kita harus berjoget, kita harus bergandengan tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kami mendapatkan satu undangan khusus, undangan spesial dari sahabat saya yang sangat saya mengenalnya luar biasa, Mas Reza ini dari belum apa-apa hingga saat sekarang saya anggap sudah cukup sukses untuk memimpin satu perusahaan, memimpin sebuah perusahaan, outsourcing untuk security dan lain sebagainya dengan baik. Itu semuanya satu langkah terbaik seperti yang Bunda Padan, yang Padan sampaikan, luar biasa perjuangan pengorbanan Mas Reza. Kita tahu dulu Mas Reza dengan saya satu sahabat yang kesana kemari naik motor, naik gojek dan sebagainya, susah payah kesana kemari nyari klien dan sebagainya. Tapi alhamdulillah hingga titik sekarang ini beliau alhamdulillah mewujudkan sebuah impian dan tentu impian harapan orang tua, ayah bunda dari Mas Reza yang luar biasa tetap mendoakan putra tercintanya, putra tunggalnya, sehingga hari ini juga sekaligus mengantarkan anak kesayangan. anak tercinta untuk melangsungkan acara khitanan ini sebagai tanda bahwa alhamdulillah sudah belum lengkap, memang belum lengkap, bahwa madrasah masih banyak perjuangan-perjuangan untuk mengantarkan putra-putrinya hingga ke jenjang berikutnya, dan sekarang ada satu tahapan awal untuk mengkhitankan putranya. Mas Riza pesen, mbok yo ojo lanang kabeh anakmu, mbok nggok sing wedok, gawe ana sing wedok yo. Dan selamat untuk ponakanku yang ganteng-ganteng luar biasa. Wis persis kayak bapake, wujudnya kayak bapake, mukanya ganteng pisan kayak bapake. Selamat untuk ponakanku yang ganteng-ganteng dan semoga menjadi anak yang selalu berbakti pada orang tua, anak yang selalu soleh dan selalu tetap berguna bagi nusa dan bangsa. Selamat lagi dari Om Budi dan sekeluarga, Eyang Haja Supardan yang luar biasa hari ini tetap hadir di usia 83. Luar biasa, tadi tetap eksis, tetap sehat mendampingi putra wayah cucu tercinta. Selamat sekali lagi untuk Masih dan keluarganya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Di suatu pagi tanpa terasa kita berjumpa. Aku yang pernah terluka kembali mengenal cinta. Hati ini kembali temukan senyum yang hilang. Semua itu karena dia. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Butuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya, untuk dia. Jauh aku berjalan, kita lalui bersama. Betapa di setiap hari ku jatuh cinta padanya, dicintai oleh dia, ku merasa sempurna. Semua itu karena dia. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Butuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya, untuk dia. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Butuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya, untuk dia, hanya padanya. Untuk dia. Untuk keluarga besar Bapak Riza. Selamat atas khitanan Rapi dan Akbar. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berguna bagi orang tua, nusa dan bangsa. Amin. Selamat untuk Raffi dan Akbar atas khitanan. Semoga mereka menjadi anak-anak yang soleh, yang berguna bagi nusa, bangsa dan agama. Selamat Habib Reza, Raffi dan Akbar. Semoga menjadi anak yang soleh-soleh ya, dan membantu kedua orang tuanya. Semoga dapat berguna bagi agama nusa dan bangsa nantinya. Amin, amin ya robbal alamin. Selamat buat Raffi dan Akbar atas khitanannya. Semoga kelak menjadi anak yang suputra. Selamat buat Arafi dan Akbar atas dikhitannya, mudah-mudahan menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, mudah-mudahan dikasih kesehatan selalu. Amin. Amin ya robbal alamin. Amin. Amin ya. Kita dangdutin aja langsung ya, dangdutin aja langsung ya. Garuda juga Garuda. When I was a little baby, baby, my mama would cry in the cradle in the morning. Dollar bill back home. He was down in Louisiana, just about a mile from Texas, yeah. In the morning, gotta feel back home. He was down in Louisiana, just about a mile from Texas, yeah. In the morning, gotta feel back home. Everybody, come dance, yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagu berikutnya Selamat kepada Ade Rafi dan Akbar atas syukuran pada hari ini, atas hitanannya. Mudah-mudahan patuh kepada orang tua, patuh kepada agama, dan tidak lupa setia kepada negara kesatuan Republik Indonesia. Itu harapan kami. Itu sekali lagi kami ucapkan selamat kepada Ade Rafi dan Ade Akbar. Itu aja yang bisa saya sampaikan dari keluarga Pelda M Harahap. Selamat atas NAU. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sayang. ya, akhirnya udah disunat juga. Mudah-mudahan setelah sunat, Raffi dan Akbar semakin jadi anak yang soleh, tambah pintar, dan selalu sehat. Selain itu, jadi anak yang berbakti sama orang tua. Dan itu dia Tante Ai, selamat sekali lagi. Buat Raffi dan Akbar, gua doakan semoga menjadi anak yang soleh, pinter di sekolah, pinter mengajinya, menjadi kebanggaan Umi dan Abahnya ya. Selamat ya sayang ya. Dan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan. Cara goyang, cara goyang. Sayang, janganlah kau atau senang. Hubungan kita semula adem, tapi sekarang kecut bagaikan asam. Semalam mesem, semalam mesem. Jurus yang sangat ampuh, terpuji, terpercaya, tanpa acuan. Semoga semakin bertambahnya umur, semakin dewasa, semakin pinter, semakin tambah ganteng. Selamat buat Rafi dan Akbar, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti pada orang tua dan sukses. Arafi dan Akbar, selamat. Semoga menjadi anak yang soleh, bahagia, sukses dunia akhirat, tambah pinter sekolahnya ya. Akbar Rafi dari Om Luki ini ya, selamat jadi anak soleh, sukses ya. Out. Up. Go. Up. U Jaya. Tepuk tangan. Oh iya. Makanya sama tadi kentang juga. Makan bubur ayam. Makan bubur ayam. Waduh. Mas Andi mana Mas Andi? Bagus, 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 bagus. Tadi kamu nggak bawa pesan, bawa pistol. Kamu Bandung ya kecilnya ya? Udah main pistol sekarang. Kamu kayak pelawak ya? Ya? Nggak, saya lagi mau bikin satu grup lawak nih. Kira-kira kamu mau nggak ikut grup lawak saya? Siap. Lumayan loh per jamnya. Mau? 60 menit. Nah. Coba kamu ngelawak satu bikin Pak Rono ketawa coba satu aja. Kamu cacat sama kayak merona gitu kan? Hah? Merona. Kayak orang kayak gimana gitu tapi cacat ini sih. Ini kalau siang sih jagoan jawara. Tapi kalau malam Juari. Untuk acara hari ini kita meriah ya, untuk anak murid kita. Semoga agak kenceng suaranya, giginya biar kelihatan ya. NAU selalu jaya selalu dan anak-anaknya selalu diberi kesehatan. Amin. Bakti kepada orang tua. Amin. Dan bermanfaat demi nusa dan bangsa. Amin. Pertanyaan simpel aja, kamu terlalu ngomongnya. Kamu udah sunat belum sebenarnya? Apa masih kulup? Jujur. Kalau siang udah. Kalau malam Ya ampun, kalau malam belum. Sekarang bisa berubah ya. Luar biasa loh. Gimana? Ini kamu. Saya naksir punya pelawak nih. Coba suruh push up. Dia Regar sih udah dikulitin aja kali ya. Tadi kan udah dilelah. Gak ada yang mau nggak beli ya. Ini masih laku nih. Masih laku. Ini laku. Ya paling-paling 50% masih laku. Ini masih bisa dijual. Ini bisa nih. Regar ada. Bisa, Bang. Ini dagingnya masih banyak bang, masih enak. Dibina nih, dibina nih. Kalau yang ini nih, Bang. Kayaknya sih, ya gagah-gagah ya. Wah, ini koper boy nih. Kamu namanya siapa? Siap, Asep Supriyadi. Siapa? Siap, Asep Supriyadi. Belum masuk gigi. Asep Supriyadi. Siap. Umur? 21 tahun. Unyu-unyu. Ah, berondong. Kalau kata Guru Soekarno Putu, ini Ednian ya. Untung ini masih bisa gitu deh. Ya, Satu lagi Bandi. Ini nih belum nih. Tunggu. Kalau kamu siapa dong? Oke, contohnya kamu misalnya ini seorang yang ini model senior ya, Muni Kader. Kamu tahu ya, Muni Kader. Siapa namanya? Oh saya Bang Romo. Katanya demam. Kamu. Oh, Bang Romo. Kumis-kumisnya tapi tetap ya manja. Kumis manja. Gimana, Bang Rono bisa lanjut? Apa? Bisa lanjut. Lanjut ya. Lanjut Bang Andi. Lanjut. Oke, kalau begitu kita saksikan langsung bersama-sama. Ini Goyang Mau Bareng. Hey! ya. Gimana? Cukup bagus, cukup meriah. Tapi lebih meriah lagi kalau diikuti semuanya ikut bergoyang. Asik. Mohon izin buat Ibu Nia, ayo kita goyang bareng Ibu. Untuk peserta. Iya. Yeay. Ya, sebentar ya, istirahat dulu, istirahat di tempat dulu. Kamu kalau nyanyi ya. Bapak Ibu yang baru gabung boleh, langsung gabung aja. Yuk. aku. Oh, iya. Kalau Bang Samin yang sering ada di TV. Di TV ya? Masuk dalam TV ya? TV mana? Enggak, jadi kalau kita TV rusak, servis sama dia. Itu mah Kang TV. Coba pantun dulu, Bang. Pantun dulu buat tuan rumah dulu nih. Iya. Saya belum bikin pantunnya. Ya, Kalau apa? buat air, Bang? Kalau buat empok, Iya. Bang. Kalau empok mah gampang. Awas kalau nggak ada anak cantik, awas ya Bang, selepet. Selepet. Ayo Bang, Ayo, Bang, maju, pantun ya, Bang. Burung terbang jangan ditangkap. Aduh, burung lagi, burung lagi. Terbang melayang langsung dikoyok. Empok Rika orangnya cakep, tapi sayang kalau tidur ngorok. Iya. Emang Balas dia lagi, lagi Bang. gue. Balas lagi, Pok. Balas lagi, ya Balas Bang ya. lagi, Buset ya. Anak bayi disebutnya anak orok ya kan. Wih, luar biasa. Terus puasanya Senin Kemis. Puasa lagi Bang ya. Bagus ya kan. Biar aneh kalau tidur yang ngorok. Tapi pokoknya kalau ini aduh bisa bikin meringis. Iya. Apaan gak ngerti gue juga Bang. Kamera standby. 1, 2, 3. Emang lu mau nguburin la ilaha illallah. Emang gua kata udah mau mati ya? Gua belum mati. Diiringin pakai kemong. Pakai kemong. Diiringin pakai kembang 7 rupa, Bang. Pakai kemong. Ya. Ya, siap. Tuh. Ya. Lu ngapa pakai kemong doang? Pakai gendang. Pakai gendang, Mai. Lu biasa kayak gak pernah ngiringin orang main silat. Pakai kemong sama gendang. Asik. Lu kata gue ondel-ondel. Maksudnya gue minta diiringin semua. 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 Rame-rame, iya bareng. Bareng. Iya. Lo nggak bikin gue jengkel? Lo nggak ada takut. Semua bareng, Bang, rame-rame. Iya. Lo nggak ada takut-takut. Udah. Bareng-bareng. Lo nggak ada takut-takutnya biar jelek-jelek ini guru silat. Bang, jeleknya ini, Bang. Hah? Oh, lu biangnya emang no anu, eh. Lu biangnya maling. Hah? Enggak, kalau saya ngomong ke kemarin saya kagak berani, enggak enak. Ntar saya kagak dibayar. Ayo mainin dah. Ya, inilah dia dari Jero Cengkrik Rawablo. Jalannya lurus, Iya. Asik. Jalan pelan cuma bertiga. Kita beda emang punya jurus, tapi persaudaraan tetap kita jaga. Kita jagi. Ya nggak Bang Madon? Persaudaraan tetap kita jagi, ya kan? Ya, nah atau lagi nih. Apa lagi? Dari jurus Mandor Mahari. Sanggar AJM. AJM apa tuh Bang? AJM. Apa AJM? Sanggar Akar Jambu. Iya. Akar jambu. Silakan maju Bang Oci. Langsung kita panggilkan. Ini kayaknya udah barengan Bang sama Aye tuh Bang. Belinya barengan. Bareng. Serahan Aye. Oh gitu. Kayaknya tuh kan. Yeah. Abang udah buka bersama di sini. So, silakan Bang. Awas, awas. Pulang, nanti kasih. Kagak kasih. Kasih ke pulang. Kasih pulang. Iya. Tarik. Buat napas buatan. Nah, ada lagi. Ada lagi Bang. Ada lagi. Ini namanya jurus gombel. Tapi dia punya sanggar Teraja. Oh. Teraja. Pimpinan Bang Komap pernah kemarin dia dikeroyok 10 orang kagak mundur. Kagak mundur Bang. Kagak mundur. Maju Bang, maju. Nah, dia mau mundur mau maju belakangnya tembok. Oh. Namanya mundur tembok belakang. Belakang tembok tuh. Main silatnya pakai kain. Pakai kain apa? Oh, memang ciri khas. Ciri khasnya. Oh, ciri khasnya. Iya, Bang. Dia lama di Banten. Lama di Banten. Debus 3 kali. Oh, ngapain Bang? Debus. Ngikut orang pindah. Pindahan dong. Itu alur ya. Nanti ada lagi atraksi pertahanan perut dari Pak Arif. Oh gitu. Nah, jajarin kue donat, kue nastar, sama kue bola tuh. Dimakan semuanya Pak Arif. Girang. Ya, Bang Gobab mau berenang. Tadi kan ada yang suruh Oh, iya. dari perguruan. Sekarang yang nyuruh. Yang nyuruh. Oh iya juga. Oh, tensi dulu. Tensi Berarti dulu ya. Agak anget. Betul. Ini perhatian luar biasa ya. Silakan. Takut kenapa-napa. Ini dia lawan yang datang. Terima kasih tepuk tangan buat Bang Dani Silibet. Acara demi acara kita udah lalui. Betul, alhamdulillah lancar ya Bang. Lancar. Mudah-mudahan, Pok. Iya mudah-mudahan pengantin sunat kita ya Abang Raffi sama Adek Akbar mudah-mudahan menjadi anak yang soleh, amin, berbakti kepada orang tua, agama, nusa dan bangsa ya. Amin. Pokoknya selalu membumi, tidak melangit. Asik sifatnya, tapi rezekinya selalu melangit. Amin. Amin amin ya. Kalau begitu Bang, gimana nih kita pamit undur ya? Kita tutup dulu. Ya. Nanti iya. Mohon maaf apabila Silakan ada kalau mau salah-salah lanjut, ya. silakan, iya. Dan langsung aja kalau mau lanjut untuk gambang kromongnya, ini dia. Ya betul. Oke, kalau begitu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia gambang kromong. Thank you. Udah di penghujung acara ya Bang. Kali ini tembang Pamungkas. Tembang Pamungkas. Sebelum kita tutup, kita ucapin sekali lagi selamat buat adik kita Akbar sama Rapi. Adek manis, abang pergi jangan menangis. Baik-baik, jangan diri. Abang ke kota cari rezeki. Sayang, hati-hati di rantau orang. Cepat pergi, cepat pulang, jangan lupakan sawah dan ladang. Karika sini jogetnya. Selamat tinggal, oh Ina. Selamat jalan, sawah dan ladang, oh sayang, jangan lupakan. Selamat jalan, oh abang, sawah dan ladang, oh sayang, jangan lupakan. Dan sayang, ingat-ingat, jangan lupakan ingat orang. Jangan bimbang, pasti abang segera pulang. Selamat tinggal, oh sayang. Sawah dan ladang, oh sayang, jangan lupakan.